Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára bicí hodún zoruriya sis ókkol saiyúm. Yáni Inglicor máze e sisin bicí zoruri, zendilla niki añára modal verbs buli hoiyóne. Te aijja añára e modal verbs inninore saiyúm ene. Te ekkuare hoddúr yián guñçaiya eçé dahá zadde, e iín bekkín saiyúm ene añára step by step, iín hoçé hoçé estemal ó, mane keéngorí estemal gorí. Example loi sóiyo ekkuare Rohingya hotár máze cúndor gorí saiyúm ene. Te tuáñra video re last tok saiba ene. Tóile sai cúru gorí. Añára agottún kiyóre saiyúm, can edde can bilaiyóre ki ki hoó de innin saiyúm ene. Foóila sátor máze añára saiyúm de can. Okay? Can or mani ki? Can or mani óiye de faron. Okay? Can or mani faron. Toi can ore añára sair dhoilla sisolla estemal gorí. Mone rakíyo, sair dhoilla. Ekkán óilde ability, ene, arekkán óilde possibility, arekkán óilde request, arekkán de permission. Hoón sairgán. Toi Rohingya hotát hoito saidde óile kabiliyot, ar óit fare, aros gora, yáto ezazot. Ene sairgán sis mone rakíba. Toi foóila sátor máze añára ability loiyóre estemal goré de innin sai mane. Toi present, present tense asé de añára tense foijjí de. E present tense or máze e sisin estemal óibo niya. Toi present tense or máze añára can yá bade be able to. Mane can edde be able to re estemal gorí hoiyóre añára sai mane. So, I can swim very well. I can swim very well. Toi entún ability r mane ki? Kabiliyot. Toi enantu hoódde I can swim very well or mane óilde añí bála gorí hoiyóre añsuri zani hoór. Te bála gorí hoiyóre añsuri zana hoódde ennan ekkán kabiliyot. Ennan añár kabiliyot. Añí añsuri zani de ennan. Ene? Toi añára can ore yala kiyólla estemal goijjí diya? Añár kabiliyotolla buli hoiyóre estemal goijjí diya, ene? Toi I am able to swim. Toi yala able ore estemal gora foredde óile, ene? Able ore zodi ki estemal gora foredde óile añára kiyóre lagai diyum? Be asé diya, e be mane ki? Am, is, are. Ene? Be mane ki? Be r bútore ki ki asé? Am, is, are. Ene? Toi e be able ore laga foredde óile be uggwá zeto diyé, toi añára ki estemal gorí? I am, iba be r yóniya, am or bútore ki asé? Be yóne. I am able to swim very well. Buijjó né? Toi he lla buli añára, he lla buli ki aiyé? Is aiyé, te tálla buli er, he is able to swim very well. Buijjó né? Toi you lla ki aiyé? Are aiyé, te tálla you are able to swim very well. Tuñí cúndor gorí hoiyóre añsuri zano, yáto bála gorí añsuri zano hoilé hoó. Toi iín kiyá, yián tuáñr añár ítar bekkínor ki daháiye diya? Kabiliyot ore daháiye de. Ene? Toi añára past ore ki loiyóre estemal goijjum? Can or past ki óigiyoi? Could óigiyoi, ene? Toi ar be able to. Be able to ódde ki óigiyoi? To buzí giyói. Iba ki able, ene? Able. Te past or máze asé de, I could swim very well last year. Añí gelde bosór bicí bála gorí hoiyóre añsuri zaintam. Te ennar máze ki diyé? Could diyé, ene? I could. Iba kiyólla could diyé de? Past zeto óigiyoi, óde ability re dahá diyé, ene? Past zeto óigiyoi could ore estemal goijjé, gelde bosór hotá hoódde tálla, yáto haliyar hotá hoók, ene? Toi etolla buli hoiyóre past óigiyoi de óile, yiántu añára kiyóre estemal gorí? Could ore estemal gorí, ene? Te I could swim very well last year. I was able to swim very well. I was able to swim very well last year. Añí gelde bosór bicí bála gorí añsuri zaintam. Toi ya óito fare at tat báñgi giyói, théng báñgi giyói, honó ekkán óiye de dóro. Te tálla ki gelde bosór añsuri faitto bála gorí re, ehón no faredde re. You were able to swim very well last. Te ennar máze ekkán tuáñra diyan diyo né só. Ennar máze diya be able diye diya. Te ennar máze diyo be able ore estemal goijjé. Hó. Ennar máze diyo be able ore estemal goijjé, present tense or máze diyo be able ore estemal goijjé. Te eçé be present or be asé de, ibar máze ki asé? Am, is, are. Toi past or be asé de, ibar máze ki asé? Ibar máze asé de, okay. was, were. Ibá was, were asé né, be past or mazé asé de ibár mazé né. Toi étolla bóli yián or mazé be past ot asé de ibálla bóli kiyór estemal goijjé de? Was or estemal. I olla bóli ki aiyé? Was aiyé. You olla bóli ore were aiyé. Tuáñra zano né? You were able to swim very well. Future or mazé hoódde óile hondilla hoibá? I will able to swim very well next year. Añí aiyédde bosór, mane aiyédde sámnettú aiyédde bosór ibár mazé cúndor gorí añsuri fariyum. Mane yián akáre hope asé deri. Mane future olla ki di félaiye? Will be able. Buzí faijjó né? Tarfore añára yala kiyór babote sai félai diye, in ability r babote sai félai. Toi yabala añára saiyum de possibility r babote saiyum mane. Toi possibility r mane óilde óit fare. Óit faralla ki aibó de só? Can aibó, could aibó, may, might. Mane e sairó aibó. Toi possibility hoile in kiyólla estemal gore de? Future olla. Mane óit fare. Mane hono guarantee diyóre no hora. Mane toi asalottún mobile ibá 2 bosór foijjonto thiki fare, endilla hoi añára. Mane toi holom ibá óite fare, 4-5 mac zait fare. Endilla hoi ore uggúa guarantee no di ore uggúa hotá hoi diya fare, óit fare. Ene toi aiyédde háliya zor dit fare. Endilla uggúa hotá no honiya. E endilla bóli ore kiyór estemal gore? E possibility ibár estemal gore, ene. Toi in ki ót future olla bóli ore estemal gore de. Toi ar ekkán tuáñra ennar mazé oinno tariyó. Can ibáte eçé estemal goijjé, eçé estemal, ibár mazé ar present past estemal no óibo. Mane past tense, present tense, mane endilla, inte bekkún future olla bóli ore estemal ódde, buzí faijjó né? Toi ikká tense ore ikká diyóre tuáñra confusion no óito hoiddé né? Toi só, possibility r añára example saiyóre aró cúndor gorí ore buzí. Ar mazé hoódde, I can go to watch a movie tomorrow. Añí aiyédde háliya uggúa movie saito zait fari. Mane, añí aiyédde háliya uggúa movie saito zait fari. Toi ennar mazé can or zagar mazé could diyóre, may diyóre, might diyóre estemal gorí fari. Mane, I could go to watch a movie tomorrow. Ne, I may go to watch a movie tomorrow. I might go to watch a movie tomorrow. Ere endilla hoiyóre fariba. Toi eçé ekkán forok ki bóli hoile, can hoóde ibá a strong possibility. Ene, ekkuare lekí diyane. Can hoóde ibá estemal óibo de. Can hoóde ibá strong possibility, mane. Toi ar eçé may, might asé de ibáre estemal gore de. Toi untu can hoóde ibá a strong possibility, yani 99% sure. Hé, aiyédde háliya uggúa movie saito zait fari hoódde ennar mazé 99% zaibo de ennan ki asé? Sure asé, mane. Might diyóre zodi ki añí endilla hoi de, I might go to, I might, might diyóre zodi ki endilla hoódde, I might go to watch a movie tomorrow, endilla hoódde óile, ibár mazé eddur biccác nai. Mane, ibár mazé ekin nai eddur zaibo de ennan. Zeijjone, toi might hoóde ibár mazé least possibility, can hoóde ibár mazé strong possibility. Toi yián to bout, bout confusion táke de, can diyóre estemal gorí de óile golot óibo fallai. Kiyólla? Ítara bout zone ki ability re ikká bafiyóre confusion ói zagói de, mane. Can o estemal gorí fariba, e sairúa bekkún ki estemal gorí fariba possibility lla bóli. Ebar añára request hoóde íballa ore keéngori estemal goré sai. Request mane ki? Aros gora. Ene, tui aros hondilla gore, "Can I talk to Ali?" Ene, añí ki Ali loi hore hotá hoi farim? Enan ki? Aros gore diya. Ene, "Can I talk to Ali?" Añí ki Ali loi hore, mane, hotá hoi farim? Tui ere bútore ódode "Could I talk to Ali?" endilla hoilé faror, tui "May I talk to Ali?" endilla hoiléo faror, ane, ibá kiyá? Waya. Tui endilla hoiléo tui faror, buzí faijjó né? Tui ere bútore forók kán ki buli hoilé, could edde may hoóde ibáre polite olla estemal gorí. Ene, tui ibá diyóre hoit faror, ar Ibá óilde kini aizzaittam ikká modde rene, could I talk to Ali? Yáto may I talk to Ali? Endilla hoilé faror ne. Te permission, permission mane óilde ezazot lon. Tui ezazot lor hoilé, now you can go to play. Tui ehón kélaito zai faro. Te ennar mazé yián, could de giya iín ennar mazé ani diya. Okay. Now you could go to play hoilé faror, ene, to now you may go to play endilla hoilé faror. Buzí faijjó né? Óde hoiyí fán, could edde may iín polite ólla estemal ói de ene. Te iín ki goródde? Mane ezazot lodde ne, permission lodde. Te ere bútore permission loiyóre, request loiyóre, ek dhoilla mikká mane, en diyan dóri saiyóre. Yá baade añára saiyum de ebar can be. Okay? Te can be r maana diyan asé. Can be estemal gorá hon diyan asé. Ekkán óilde óit fare, yáto gorít fare hoilé hoó. Ar ekkán óilde gorá zait fare, yáto gorá zaibo hoilé hoó. Toi ibáre, ibár zibá niki yáni PV mane óilde passive voice ere niya. Te passive voice or mazé estemal goródde óile verb, main verb zibá asé, ibá ki óibo? Verb three óibo mane. Toi ikkán nise aró cúndor gorí buzíba né. Agottú añára óit fare de, gorít fare hoó de, enán loiyóre hoggúa example sai. He can be at home right now. Ite ehón górot mazé óit fare. Ite ehón górot óit fare hoó de, en somot añára kiyóre estemal gorí? He can be at home right now. Buzí faijjó né? Toi ibáre añára negative loiyóre estemal gorí dóile, he can't be at home right now. Ite ehón góror mazé no óit fare hoó de. Toi ibáre zodi ki interrogative loi estemal gorá dóile, can he be at home right now? Ite ki ehón góror mazé óit fare? Toi ite ki ehón góror mazé no óit fare niki? Endilla hoó dóile, can't he be at home right now? Toi ibá ki? Interrogative negative. Ene, ene mazé can't uggúa lagai diyo moto óile ibá ki ói zaibo? Interrogative negative. Buzí faijjó né? Yá óile interrogative, ene suali hotá hoó de ene. She can be there in school. Ibá ere school or mazé óit fare. En ki hoó de? Óit fare la estemal goré de ene. We can be good friends. Añára bála friends óit fari, añára bála fuañijja óit fari. Edde toi ebar añára gorá zait fare, passive voice loiyóre estemal gorí, endilla goríyóre estemal gorí sai ere. You can be sent to Yangon tomorrow. Tuáñre aiyédde háliya Rangoon mazé fathá zait fare. Endilla hoilé añára ki hoiyum? Ibáre estemal óile fathá zait fare hoó de ene. Toi it can be done. Enanore gorá zait fare. Buzí faijjó né? Tarfore we can be told about this. Añárare enanor babute hoó zait fare. Ede arekkán diyan dóri soya. Ede ziín niki main verb asé ya, iín bekkún ki ya? Iín bekkún verb three loiyóre estemal óiye de. Kiyóne? Ede zeto hoiyé fana passive voice, yáni verb three loiyóre estemal óibo, ziín niki main verb asé, iín bekkún ki verb three estemal óibo, mane. Te verb three, can be plus verb three zeto aiccé, ibá ki gorá zait fare. Endilla ói zargói ene mani, añáre dawot di fare. Ene, endilla uggúa hotá hoó de ibálla estemal gorí fare ene. Toi yá baade asé, this target can be achieved. E target ennan kamiyab óit fare. Arekkán note, we can use, añára ede sirif can be re estemal gorí deháiya. Añára can or zagar mazé could ó estemal gorí fari, may ó estemal gorí fari, might ó estemal gorí fari. Mane, yáni could be, may be, might be. Inore estemal goríyore sentence inore ódode hoi fari. Mane, yar fore añára abar can have ore kiyólla kengori estemal gorí so. Can have mane óilde táki fare. Mane, can have mane ki? Táki fare. He can have a car. Ítattú ekkán gari táit fare. Mane, ítattú ekkán gari táit fare. Ítattú uggúa mobile táit fare. Ene, Te ítattún uggúa bol táit fare. Endilla kada fare hoiyóre hotá hoi diya, e nalla kiyóre estemal gorim? Can have ore estemal gorim. Te I can have a car. Añáttu kada gari tákit fare. Toi ibáre negative estemal goródde óile, ar ibáre negative estemal goródde óile, sirif can or zagar mazé cannot uggúa lagai dile ói giyói. Mane can't, yáto CANT, can't. Buijjó né? Zene ki ena mazé di den dile. I can't have a car. Añáttu kada gari tákit no fare. Ene, dela hoóde, añáttu kada gari tákit no fare. Yáto ítattún ekkada gari tákit no fare. Dela hoóde. Toi ar ennánoré interrogative loi estemal goródde óile, can he have a car? Ítattú kada gari tákit fare niki? Toi ibáre negative interrogative estemal goródde, interrogative negative estemal goródde óile, can't he have a car? Ítattú kada gari tákit no fare niki? Ene sual goródde ene, why can't he have a car? Ítattú kiyólla ekkada gari tákit no fare? Ibá WH question loi ore goijjé de ene, why can't he have a car? Ítattú ekkada gari kiyólla tákit no fare de? Tarfore, he can have a laptop next year. Ítattú aidde bosór uggúa laptop tákit fare. Don't worry, you can have a good job soon. Sinta no goris, zoldi tottú ekkada bála job óit fare, sóori óit fare. Yáto tákit fait faros hoile hoó. If you read the newspaper every day, tuñí zodi ki fottí din newspaper ore foródde óile, then you can have good knowledge too. Zodi tuñí newspaper ore fottí din foródde óile, tuáñttúno bála knowledge óit fare. Toi enar mazé, then you can also hoileyo, enantún also re lagai dileyo faro ene, also dile, yíantu too hári zaibo dile ne. Then you can also have good knowledge. Edurane. Te yían añára summary, baiththá mazé sai félani. Foila cúrur mazé foijjé de añára can. Can mane óilde faron. Te can ore estemal goré de sairgán sisalla buli re. Ekkán óiye de ability, possibility, request, permission, sairgán. Toi añára possibility, ability asé de inore ki diyóre estemal gorí? Tense diyóre estemal gorí, sorry, present, past, future. Ene? Te possibility hoóde ibá future olla buliyóre estemal ó. Ene? Toi ere ki asé? Can, could, may, might ore estemal goró, ene? Toi request olla can, could, may estemal goré, ene? Yar bade can be, can be hoóde ibá dui dhoilla gorí estemal gorí fare. Ekkán óilde óit fare, gorít fare, zait fare, háit fare, loit fare, endilla uggúa hotá no hone, inolla buliyóre ki can be re estemal goré, ene? Toi gorá zait fare, ene? Hoó zait fare, ene? Endilla mikká hotá hoódiya, gorá zait fare, hoó zait fare, luwa zait fare, mara zait fare, endilla goríyore hotá hoóde ibár mazé verb tákibo de, ibá óilde verb three tákibo. Ne? Can be baade uggúa verb aibo de, ibá ki verb three ówa foribo. Ene mone rakíyore. Toi can have, can have hoóde ibá óilde tákit fare lla estemal goré, ne? Te foila hoiyé fán, ítattú ekkada gari tákit fare. Ne? Ítattún edin oidin sis tákit fare. Ne? Endilla uggúa hotá no hone, en somot mazé añára have, can have ore estemal gorí, ne? Yar fore añára next video mazé could loiyóre ziín niki asé, innan loi saiyum, ne? Toi next video re yó zoldi faibolla buliyóre tuáñra comment goró, ar subscribe no goró de óile subscribe goríyore tákiyo. Yar fore uggúa notun channel kúlli, ibár ere dahá zadde ibáre, zehetu Fears of Weakness hoiyóre, ibáre yó zaiyóre subscribe gorí loiba, ne? Ibáre bála lage de óile subscribe goríba de, ne? Te ibáttun cúndor gorí English wagera bála sis ókkol cíkit fariba, ne?